Мен Шортабаев Мурат, чернобылец өзім. Апрельдің басынан инсульт болып больницаға түсіп қалғанмын. Сол мен осы больницада адамдардың мейірімділігі көмектесуі сондай нәрселерге бір жайдар шапағат рахмет осы балдарға да қыздарға да барлығы маған бөлісіп отыр. Аға дейді, ойламай ақ қойыңыз дейді, жетіп кетесіз дейді. Соның өзі айтқаның өзі дейді. Қандай бір күш қуат деймін да. Бұларға мен рахмет айтамын.